Ministru Asuntus Kombatente Libertasaun Nasionál hateten, lei la permite sira ne'ebé uluk kolabora ho inimigu simu pensaun veteranu. Foin lalais ne'e, autoridade seguransa identifika sidadaun Indonézia ida ho inisiál FN, dupla sidadania, alegadamente halo falsifikasaun dokumentu atu simu pensaun veteranus ne'ebé mak rejistadu iha tinan 2009. Nune'e ligadu ho asuntu ne'e, Ministru Asuntus Kombatentes Libertasaun Nasionál esplika, tuir Estatutu Kombatentes Libertasaun Nasionál iha artigu 27, la permite atu família mártir ka kombatente libertasaun nasionál nian ne'ebé uluk kolabora ho inimigu kontra interese libertasaun nasionál simu pensaun veteranus. Lei ne'e ko'alia kona-ba família ne'e maun alin ne'e, ne'ebé lei ita altera tiha lai ona, maibé feen ho oan. Ne'e lei permite. Mas kestaun mak ne'e labele kolabora voluntáriu ho inimigu kontra interese ida ukun rasik an. Kuandu kolabora ona ho inimigu, ema seluk kaer toman katak lae, ema ne'e José ka António ne'e, durante ne'e kolabora hela ho inimigu kontra ukun an, tanba saida mak tenke iha direitu simu pensaun sobrevivénsia, entaun ne'e automátika, i bele liu husi julgamentu, tuir lei, tanba tribunál ne'e julga ema, lori lei mak julga. Governante ne'e mós enkoraja entidades hotu, bainhira hetan informasaun sira hanesan mós kazu ne'ebé maka akontese ona, hato'o keixa ba parte kompetente nune'e bele prosesa tuir lei ne'ebé iha. I informasaun dehan, sidadaun balu iha Timor ne'e maka inventa rejistu, mas prontu, ha'u lakohi ko'alia kona-ba inventa. Tanba rejistu se nia hanesan aman ho oan, ne'e lei fó ninia direitu ida. Maibé, lamenta ne'e ho de'it, dokumentu sira ne'e ita bele fó ka lae. Bo karik tanba ita Timor be opta dupla sidadania ne'e mak sai tiha hanesan ne'e. Ha'u mós la hatene, ne'e órgaun ida-idak ne'ebé iha kompeténsia nia atu haree situasaun ida-ne'e. Mas la, se ema ne'e sidadaun ne'e, ema ne'ebé iha Timor atu sai sidadaun, ka ou bele hetan hanesan, sai hanesan sidadaun Timor mós, nia tenke estadia iha nasaun ida-ne'e liu tinan 5. Agora, tanba saida mak ida-ne'e mosu derrepente de'it mai hetan dokumentu sira hanesan ohin ne'e, ida-ne'e mak lamentavel. Mas la hatene se loos ka lae, tanba ne'e ita labele julga uluk ema, kuandu ita seidauk iha prova ne'ebé loloos. Mas apenas sai iha média, ne'ebé prontu sai hanesan lamentasaun ida, atu hatudu mai ita timoroan hotu-hotu katak vijilánsia ne'e tenke forte liután, para nune'e ita bele deteta saida mak labele, tenke labele duni. Autoridade Seguransa Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Nasionál Investigasaun Kriminál, koordena ho Autoridade Imigrasaun iha fronteira Batugade, kaptura no submete ona ba prosesu investigasaun. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.